Sesi agi amba nanau sabol man maki musika motion makana sa tigi biseni kul tege Chatliva matamgi khongchetna mapung fahalene nangaigi dumsigi kudo nangaigi dumsigi lipun hena changchulane taiwa kumba tahuro mandale divi fajabisi aigi ichagi mamman oh yeah da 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 Ek liva makai ujenaba Tanima kayasu tajenaba Ek liva makai ujenaba Tanima kayasu tajenaba Laura lage chulpena Airam lage miyam janaba TV mai thong se aigi ni aigi ichagi mamagi ho la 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 ichagi mamagi ho ichele gi pat dilak pagu malanga ahan titi pagu Chetarne nasiri agi hataba kumsira Kijjarage irikse amak payawdana Agi ichagi mama ho yeah la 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 yeah la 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 Thank you.